ib yam li peb cov Hmoob na yom, peb yog ua tsev ua ub ua no los peb yeej xyuas chaw yom. Ces nws thiaj li tau mus tiav ib tug tias, peb hu tias pem toj siab, peb cov Hmoob Nyab Laj peb hu tias txiv muam na yom, cov mus txawj xyuas teb xyuas chaw yom. Ces tus txiv muam no nws yog Suav, nws tsis yog Hmoob, nws thiaj li tau ncig pem plaub lub toj siab pem no tau, lawv tau hais tias tau 5 lub xyoo na yom, vim thaum ntej mas mus taw thiab caij nees mus xwb yom. Nws thiaj ncig tau 4 lub xyoo ces nws thiaj li, qhov kawg ces nws thiaj li tau los so ntawm lub hav ntawm no, nws thiaj li tau hais tias hauv lub hav no na yom, lub hav tshuaj pheej ntawm no thiaj li tau sawv, qhov nruab nrab no tau sawv ib lub pov tauj zoo ib yam li luj tus Pwb Kib lub caj qaum na yom. Tsis tas li los ncig lees ntawm no tseem muaj cov roob thaiv tag nrho na yom. Ces tias leej twg ua tsev rau ntawm no ces yuav zoo rau nws txoj kev npau suav tom qab thiab yuav zoo rau nws cov tub me nyuam cov xeeb ntxwv tom qab na yom. Tsis tas li los tom caj qaum no yom, nram lub tsev no lub roob tias sab nraud mas nws tseem zoo ib yam lub rooj na yom, ces lub tsev no tau cia tias caj qaum rau sab nraud yom. Thiab ob sab ntawm no ces lawv tau hais lus Nyab Laj tias zoo ib yam li lub rooj tsov thiab lub rooj zaj na yom. Cov ua ntej tom no ces muaj ob lub rooj, ib lub me me ntsis.